¿Cómo estás? ¿Cómo te va? Espero que muy bien. Aquí estamos comenzando nuestra práctica de yoga facial y medicinal. Hoy vamos a hacer unos ejercicios muy prácticos para poder mejorar los dolores que ocasiona el bruxismo. Vamos a hacer algunos ejercicios que relajen la tensión de tus maceteros en la mandíbula, de los esternocleidomastoideos hacia la zona del cuello, y vamos a hacer un par de ejercicios con la lengua para que puedas relajar. Comenzamos y suscríbete para que no te pierdas nada. También podés encontrar todos mis cursos en Udemy y en Hotmart. Tenés cursos completos de yoga facial medicinal, los cursos lifting y bruxismo, y también cursos gratuitos que te pueden interesar para seguir con tu práctica y perfeccionar. Te mando un abrazo y comenzamos. Comenzamos. Primer ejercicio, vas a observar tu músculo esternocleidomastoideo y con el dedo índice y pulgar vas a pellizcar desde arriba hacia abajo, inhalando y exhalando por lo menos 3 veces por lado. Observa que la tensión con la que pellizcas no sea tan fuerte. Simplemente encontrá la presión correcta para no lastimar, pero para ir encontrando la relajación. Inhalando y exhalando. Segundo ejercicio, vas a alargar la lengua y vas a intentar tocar la punta de tu nariz. Inhalando y exhalando por lo menos 5 segundos. Inspiro, exhalo, alargo la lengua e intento tocar la punta de mi nariz. Vas a sentir cómo trabaja el músculo platysma por abajo en la zona del cuello. Y también cómo vas relajando los músculos maceteros hacia el costado de la mandíbula. Tercer ejercicio. Vas a hacer un sonido que es cloc, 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 cloc. Relajando la lengua. Observa también cómo trabaja la zona de la papada. Cuarto ejercicio. Con la parte plana del puño vas a comenzar desde el mentón y vas a llevar ese movimiento por abajo de la quijada hasta la parte posterior de la cabeza, hacia la zona alta de la nuca. 3 a 5 veces por lado, inhalo, exhalo, puedo apoyar la mano en mi mejilla contraria para que el rostro se mantenga derecho y pueda controlar mi movimiento. La presión es al comenzar y al terminar, inhalando siempre y exhalando. Quinto ejercicio. Con la yema de mis dedos voy a hacer un puntilleo desde el centro de la frente hacia los costados, hacia la zona de las sienes, para relajar un poquito el músculo occipitofrontal en la zona de la frente y los temporales en la cabeza. El peine con la yema de mis dedos y abriendo la mano como si fuera un gran peine, voy a comenzar desde el cuero cabelludo y voy a llevar el movimiento hacia atrás. Tengo que sentir una presión que ejercen mis dedos hacia mi cabeza para ir relajando toda la musculatura. Es un ejercicio muy agradable y reconfortante para antes de dormir. Suscríbete, no te pierdas nada y espero que lo hayas disfrutado. Namaste.